oro, oro, oro ang bo se chwng wngkha saya se bo thangha hinwi ma himo. Ekhe to chwng asole para rogo pho lekha kwmai nango, lekha kwmai hwnkhe se chwng thangha hinwi ma hwn sio, amo bai je para o nang bujai lai di joto. Bujai kaham lama pho sai khna rwdi, hwnkhe se bwskang lama kwlangma khe chwng himnai nai. Abo ang tre rang ta phre phre ni samchu abo khe ma. Nokni ro Chandipuro miya khe je application phaimani dio bangma khe phaio, arpho waha bai chwng ta le ripaimaya, arpho ang sure sure khe ang nono sa phano muchungo. Nokni roni bisingo o Agartala thangma lama o keha bazar tongo. Aro ang keha bazar se rinai norokno bang baliya. Hwnkhe oro para o phano nai naini, para bisingo phano no bazar set khe khe mui tini se de mai se de mai nang phaiya chalai khe maio. Nangkhuk lai di kheno. Hwnkhe bo mohaya tini o chwng oro norok ni para o second time tong phano bagwi khwnanai, aphano je maya ma borok phano kha ta kuilai di, joto le thupaiya. Swkang bo je first phaimo le nang joto nang chairman bai no baglai lak nai ma chwng. Hwnkhe tini o bwrwi rok panda tre norok use khaima jinis abo phano twiwi phaio. Akhe tre nang aste aste se moha moha kheno joto chini ADC le keha fund phano aswk bangya, state rok bai chwngno aswk riyamo phano kwrwi. Aro bono chwng tha hinwi ma wngo. Chwng yapri baha khe se khe chwng demand khenai. Chini hano chwng lanai. Abo wngkhe chwng tre hajar hajar samung nangmo jinisno chwng twiwi phaimanai. Hwnbai norok joto mma mpha akhe joto sikla jagra norokno ang tini sakheno chwng pasi chwng jrom suye je samung pho chwng naisingwi tongnai. Jrom suye kholong laiye, bujai laiye se chwng samung tangnai. Are bo norokni Chandipur ma para aswk usuk hinwi nang koi ta tongdi, borok jaga se town phung phai maio. Chwng thang wngwi tongkhe. Are bo aini je chwng le bo zonal keha chwng o samung phaimo se. Abo sak su phaimano se chwng le boklai boklai lai ma tongo. Are bo norokni bwkhao kuilaiya dikhe je jinis pho boklaiye tini o bo mung mai khe tre keha di tre keha mai nai. Abo dikhe se tanglai nai. Bo ang kok bangsa siya, chini tre bangma dignitaries rok chini loge o tongo, borok phe pheni borok bo nangno sai khna rinai. Hinkhe ang sure nangno ang o Agartala thangma lama o le state mate phano bazar set khe rinai, akhe lama phano keha kesu ang ta o je mai sombonde estimate khe rino ang suru khe tio. Ebo kok sai no ang joto ni sakao pai.